Om Swastiastu. Para pamiarsa sareng sami, titiang Kirana Prabawati sané dados prabusiar ring acara Wanti Warsa SMA Negeri 2 Singaraja sané ka-35. Ring rahina mangkin, 7 November 2019, sampun sayaga kru reporter filosofi sané kajugdi ngangenin indik Wanti Warsa SMA Negeri 2 Singaraja. Inggih, Anggi durusang. Inggih Kirana, suksema antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Mangkin titiang sampun ring SMA Negeri 2 Singaraja. Iriki titiang jagi ngwawancarain acarya ring SMA puniki. Swastiastu, Bapak. Titiang jagi matakén, indik Wanti Warsa SMA Negeri 2 Singaraja sané 35. Nah, sané kapertama, napi sané dados dasar antuk acara Wanti Warsa sané ka-30 punika? 35 punika. Inggih, suksma ring kepala sekolah. Sané dados wiwitan piranti kawit bulan sané kapertama, Permen nomor 29 tahun 2009 tentang peningkatan pemberdayaan sistem pendidikan nasional. Sané kaping tiga, anggaran dasar nomor 404, wantah kegiatan rutinitas dalam rangka napi-napi anggota memargiang kemajuan terus mampu juga mengaktualisasikan peningkatan potensi dan sayang-sayang kami pemerintah pemerintah salah satu itu wantah kegiatan partner akademik kedua dan sistem Permen nomor 22 sistem pendidikan nasional. Itu maksudnya. Pertanyaan sané kaping dua, napi tema sané kaambil ring Wanti Warsa SMA Negeri 2 Singaraja puniki? Sané jagi kangkat ring tema ring Wanti Warsa puniki wantah mungkin sami menyebarluaskan, menjawabkan visi-misi Bapak Gubernur. Ngambil tema melalui SMA Negeri 2 Singaraja, kita wujudkan jana kreatif yang unggul berlandaskan konsep Tri Hita Karana. Itu sané dapat kita berbuat tema ring ini Wanti Warsa sané Suksma antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Titiang jagi ring SMA Negeri 2 Singaraja jagi ngwawancarai silih sinunggil OSIS ring sekolahé punika. Titiang jagi ngwawancarai indik Wanti Warsa Sekolah SMA Negeri 2 Singaraja. Sané kaping pertama, kudang waiké acara Wanti Warsa punika kaselenggarayang? Acarané kaselenggarayang ring tanggal 15 sampai tanggal 20 puncakné, pas di ulang tahun sekolah. Acara-acara napiké sané ada ring acara Wanti Warsané punika? Lomba-lomba, cara lomba futsal, makeup challenge, nembak, dan ada lomba lain. Inggih, suksma antuk galah. Swastiastu. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring reporter, antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang, titiang sampun ring SMA Negeri 2 Singaraja, jagi ngwawancarain silih sinunggil sisia sané masekolah ring puniki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Iriki titiang sareng Taruna, jagi ngwawancarain Taruna indik Wanti Warsa SMA Negeri 2 Singaraja. Inggih, wawancara sané kapertama, napiké harapan tarunané ring wanti warsa smandané punika? Nggih, harapan tiang dumugi ring warsa sané kaping 35 puniki, smanda sayan maju ring nyiptayang napi wastané generasi sané berkualitas ring widang akademik, non akademik. Sané kaping kalih, napiké tanggapan ragané indik wanti warsa sané kalaksanayang sadurung pas punika? Penampilan titiang indik HUT punika, sané pasti para sisya, napi wastané, perlu nyiapang PAT, muah nyiapang lomba-lomba sané ring, napi wastané, HUT SMA punika, minakadi lomba baca puisi, lomba pidato, lomba gerak jalan kocak, lomba dance, miwah sané lianan. Inggih, suksma aturang titiang antuk wawancara sané punika. Nggih. Om Santi, Santi, Santi. Suksma aturang titiang antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Titiang sampun ring SMA Negeri 2 Singaraja. Titiang jagi mataken sareng ring guru-guru sané riki ring SMA Negeri 2 Singaraja. Swastiastu. Inggih, Bu, titiang jagi mataken, napiké ring acara punika berhubungan tekén kebudayaan Bali? Ring acara ulang tahun niki wénten kebudayaan Bali. Inggih punika, sisya-sisya smanda niki diharapkan berpartisipasi ngwangunin sané berpendidikan. Inggih. Lan napiké makejang guru bareng ngramayang tur berpartisipasi ring acara wanti warsa puniki? Inggih, yén punika, niki acara sané madué warga sekolah. Inggih punika pasti indik guru, sisya pasti sareng sami sareng nyarengin acara ulang tahun niki. Inggih, Bu, suksma, Bu. Nggih. Inggih, suksma aturang titiang antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Titiang sampun ring SMA Negeri 2 Singaraja, jagi lakar martayang wawancara ring silih sinunggil guru-guru sané wénten ring SMA Negeri 2 Singaraja. Ngiring. Napi manten harapan Ibu ring wanti warsa smanda sané mangkin? Harapannya Ibu, semoga dengan bertambahnya umur dari SMA Negeri 2 Singaraja ini semakin maju, semakin bagus lagi siswa-siswanya, siswa-siswanya semakin tahu mana yang baik dan mana yang buruk. Ya, semakin jaya SMA 2. Di pertanyaan kali, napiké makejang guru bareng ngramayang tur berpartisipasi ring acara wanti warsa smanda puniki? Ikut, ikut. Semuanya ikut, menjadi panitia maupun anggota. Suksma, Bu.